O nga na o nga na. Oh. Tawag nimo na ba brad na. No, nara oh. Namadyo gid nang magkuan, arang kini gid dai din niya planting planting. Oh, ilan. Buhay pa lagi tanom aring Oo. gagaw. Kadto lagi si kuan Alan, ada katawas. Ayngos Alan pastilan ladyo ra gid sa injongan ko nga. Kuan ilaman timan ilaman na ilang injong kuan og nga ija po kunong kadanaon to ilang analyzer kali so mo kuno magluib sa analyzer. Mo surrender ko ni analyzer. Magluib ko to usap ko kuno mo kuwit adto nga kuan. Ko nga mo to nga ko na ikaw basta kay mo to ha kadto moy kuan na awin ja angaris bay ahong gi kuan si jang katong na jang kuan ko diri sa ahong kuan kanay bidyukihan kumkum sila sa bidyukihan nila dito nakita ni jang anak ko nga awdak kong bato nga mura kadako gani nga arang kalubos puwa gadud aro nag bato ito nga triangle nagtudlo dito mo mo sentro po sa kingon kay ni sentrohan ni ha kay mitos kwadrado man ni pinaka sentro gadud to iko nga sige kuan pa balik na dito bitik. Sige pa, kusog pagyapon. Unlod ni. Ug mao magani ni basin pag mabaw na laman ni. Kung pato pa ni Jacob kung nila mga Jis. Wa pa man kuno ko nga basal pa na jud ni. Adyo mo kabakanan ko basta maabot mo ana. Ina ko, maabot mo ana. Kay nahitabo naman dito sa Kinatsawa, abot. Ingabot ko jud. Pilmero ko ila inanin po to.